arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. Al, hadi. Tamamdır. Yavaş. Hayır. Öncelikle kaç tane bölüm geçtiğimizi gösterelim. Öncelikle kapan koyduk gazetesine 1. Yemeğine tuz attık 2. Televizyonu bozduk 3. Elbisesini kestik 4. İğne batırdık 5. Kediyi kaçırdık 6. Pastayı yaptık 7. Hayır, pastayı yapmadık. Mayın gibi muma benzer bir mayın vardı. Onu üstledi, bom diye patladı. Ondan sonra kitabın arasına örümcek koyduk. Kaç oldu? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. bölümdeyiz. Tamam. Şak be. Şaka be. Ben bunu biliyorum. Halledeceğim. Tamam, hallet. Bana güven olmaz. Şavşağı bana güven olmaz. Kış. Kış ne ya? Özellik alalım mı? Evet, onu biraz krizine sokacağız. Gülme krizi. Hı. Olduk arkadaşlar. Ne olduk arkadaşlar? Tersiz. Merhaba. Ne? Merhaba. Nerede benim elim? Merhaba. Elim yok. Merhaba. Elim nerede benim? Şuraya mı? Heh, merhaba. Ne olduk biz? Ne olduk? Arkadaşlar ne olduk? Kafam. Allah ne oluyor be? Bas. Steamy steam, can't wait to be clean. Elif ne yapıyorsun sen? Ben halledeceğim ya bu. Şimdi o bizi yakalayacakken ama Miraç bak hemen kullanmayalım. O bizi yakalamaya geldiğinde. Evet Onu ya. atalım, olur mu? Yani beni de göster. Tamam. Happy birthday to you. Steamy steam, can't wait to be clean. Şarkı söylüyor Scary Teacher'cık. Öyle şey Cık cık olmaz. cık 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 cık. Happy birthday to you. O aşağı iniyor değil mi? Onun banyosunu mahvedeceğiz. Onun banyosunu sen bu banyoya giremezsin diyeceğiz. Burası evet. Evet. Ne yapıyoruz? Çok kolay. Pembe şampuanımızı bunun içimize katıyoruz. Bu kadar mı? Bu kadar. Valla bana bir şey Sen de bir şey yapacaksın sandım ya. Şimdi saunaya giriyoruz. Saunada bizi yakalayamıyor. ama böyle geldiğimizde yakalıyor. Evet, açıkken evet öyle yakalıyor mu? Evet. Geliyor. Bakacağım. Dur. Tamamdır. Eğildik ne dersin? Tamamdır. Bak şimdi sen de Hadi bakalım ben tutayım. For a nice steam. Hadi bakalım. Yıkan bakalım. Scary Teacher'cı. Mayıs da çok gitmiş. Mayısı mu? Niye çirkin? Bu şampuanla. Aynısının gibi. Zaten çirkin şu an iyice çirkinleşti. There you go. Hani ben bunu söylüyorum. musunuz? Hadi herkes kendine göre güzeldir ama. Kafasını görsünler. Herkes kendine göre güzeldir ama yani. Yani. Ne yaptım ben ya? Hı. Şimdi hangi bölümdeyiz biz? Testere almamız lazım. O bölümde. Evet. Nereden biliyorsun? Şenzlong'una oturacak.
bahçede bir işimiz var. Bu yüzden direkt bunun içine bırakmış. Bunun içi girmesini bekleyeceğiz. Şimdi gün özelliğini kurduk mu? Özellik boşa gitti. Arkadaşlar. Biz niye böyle bir Testleri şey alacağız. yaptık? Dur dikkat. Dur keseceğim seni. Gidip gelmeyecek. Şimdi onun içeri girmesini bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz derim değil. Anladınız. Miraç bütün bölümlerini biliyor. İzliyor YouTube'dan. Yani o yüzden ama ben bilmiyorum. Benim niye böyle Tamam ne diyeyim? Şimdi planım ne? Ne Şimdi bu bölümde ne yapacağını ben de bilmiyorum. pilav yiyeceğiz. Senin canın pilav mı çekti? Pilav mı dedim ben? Plan dedim. Bak bu karpuz. Bak bu Zaten iftara da çok az kaldı. karpuz. İftara az kaldı diyorum. Yarım saat gibi bir şey var. Sence az mı? Minnacık bir şey. Hı. Dur kaşında. Arkadaşlar hemen iftar olmasını istiyorum şu an. Neden bilmiyorum. Acıktım. Şunu keseceğiz. Bu. Sesini neden kıstın? Konuşmalarımız duyulabilsin diye daha rahat. Şuraya oturacağım. Çok yakına oturma da. Otur bakalım. Gelemez. Keyifle izleyeceğiz arkadaşlar. Tam büyük bir keyif yani. Bu arada arkadaşlar bizim sokağa çıkma yasağımız bitince onu söylemeyeceğim. Biz Luna Park'a gideceğiz. Onu da videoyu çekeceğiz. Orada çok güzel bir şey var. Çocuklara izin olurken görmüştük. Çocuklara izin varken. Heh. İzleyebildiniz mi? İzleyin. Tabii gözlerinizi kaçırmayın. Açabilirim sesini. Son bir gün saati ses geldiğinde geldik. Şimdi ne bölümdeyiz? Bunu da yapalım bitirelim değil mi artık? Çık. Hı hı. Hı hı. Anlamıyorum şu anda ne yapacağız? Testereden Atak. Atak mı? Atak. Ne diyorsun? Atak. Ben hiçbir şey anlamadım. Çok kolay bir şey be. Sürahi. Sürahi var mı? Sürahi. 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 Sürahi lazım. Sürahi. Bir de sürahi yalnız. Sürahi de değil. Sürahi. Sürahi. Onun üstü çıkmasını beklememiz lazım. Sobasında sürahi mi dökeceğiz? Hayır, sürahi değil. Yeri yakacağız sonra bombaya patlayacağız. Gelsin de buradan yangın çıkıyor. He ya. Tamam. Amca. Amca ben bu oyunu bilmiyorum ya. Amca git. Ben bu oyunu bilmiyorum. Amca dön. Amca dön. Bana amca deme. Abla de bana amca değil abla. Bu arada sen bana niye Elif diyorsun abla demiyorsun? Bana söyleyebilir miyim? Adım Elif ama ben senden 2 yaş büyüğüm. Sen 6 yaşındasın ben 9 yaşındayım. Aa, o zaman 3 yaş oluyor. Ben 9 yaşındayım Miraç 6 yaşında. 3 sene oldu. Ya bakalım ha. Gelsin sen yap. Bu arada ben Secret Teacher'a yakalandığımda Geliyor. ben Secret Teacher'a yakalandığımda şey oluyor. Mesela bana şöyle bir şey oluyor. Merhaba. Secret Teacher'a yakalandığımda çok kötü korkuyorum. Ama nedenini bilmiyorum. Buraya dönme sakın. Vallahi döndü. Görünmüyor ki. Hadi çık. Hadi çık bir yakalar falan. I will get Çok you iyi now, yaptın. rats, and skin you alive. Çok iyi yaptın. Çok iyi. Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Abi
Benim gözüm nereye gidiyor biliyor musun? Televizyona gidiyor. Neden? Açık mı da televizyon? Yok. Amcacığım o aşağıda. Kapatmamış. Ben amca değilim. Bakın amca diyor. Elif diyor ama bir türlü abla demiyor. Sadece bir şey yaptıracağı zaman abla diyor bana. Mesela bir şey isteyecek benden. Ablacığım diyor. Gerçekten bunu diyor ama. Niye böyle yapıyorsun? Yalancı. Yapıyorsun. Yalan söylemiyorum. Arkadaş ben kaçırdım mı? Vallahi kaçırdım. Security teacher altta bu arada. Arkadaş git. Merhaba Vallahi security teacher. Vallahi Sesi gidelim. açalım sesinden anlayabilirim. Açma. Geliyor vallahi geliyor. Geliyor security teacher. Geliyor security teacher. Sakın. Merhaba security Ulan benim teacher. aşağı. Merhaba security teacher. Merhaba. Allah. Bizim zaman Sesim güzel mi Miraç? Bizim aşağı inmemiz gerek. evet de ben Merhaba. işte ben aşağı iniyorum. Yalnız kesin birazdan mutfağa gelecek. O yüzden hızlı koş. Hadi hızlı. Hadi koş. Girsene ablacığım. Ablacığım gir. Miraç'ım gir. Yıllar geçti Miraç. Mutfağa geliyor. Hayır çıktı. Dışarı çıktı koş. Hadi şimdi bir odana yavaşça sinsice kaç. That's strange. Ama Why geri geliyor. did the fire suddenly Hadi buradan stop kaçabilirsin. burning? Hadi Miraç sana güveniyorum. Atla. Hadi kaç şimdi. Gördüm. Bodrum'a girme geri ver falan. Sen tamamen dışarı çık. Dışarıyı bul. Burada bir yerde dışarısı var. Elini çek abla. Yok yukarı çıkacağım. Evet tamam. Evet yukarı çıkman çok iyi olur. Enerjimizi. Tamam bitti. Yanıyor. Yazık. Yansın. Ben de ders yaparken yanıyorum. Arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bizimle kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın.